Да. ХӀун ду ахь мохь йоьхур долу, хьан ден-ненан моьтту кхерира ахь со? Хьо хӀун деш ву, да? ХӀокху тӀе чу яьхьнина хьоькхинера ас досий, хьан ден-ненан дӀагалле дӀаяккха аьлла волуш ву. Валит, бабас юьттар ю чу ма еана. Бабас юьттар яц, бабас еттар ю, кхийтар ю хьо? Муха йитта вало? Старый способ долу туьгӀий, соддий кхехкур ю, тӀаккха кӀайлур ю. Цунах гӀуллакх хир дац, дада, порошокца йитта еза. Порошоко хаза хьожа а ца до, цхьа хӀума ца до, кхезо, цхьа хӀума кӀай ца йо, цхьа хӀума ца до, нинад. Дера доккху, дада, хӀокху порошокко, Вашингтон олуш йолу. Вашингтон — это Америка, я не доверяю. Америка яц, белорусский. Белорусский? Да, по советским стандартам. Советский ба. Да. Да. Советский Ӏедалехь йина йолу хӀума яц, хьан несан чӀогӀа дика ма ву, хьан ден-ненан го, хӀинца яла ца лаьцна, дӀалелаш йогӀу догӀу. Хаза! ХӀавай! Ах чохь йиттеш боьха хӀума юй! ХӀо чохь единственное хьан дог дукха боьха. ХӀума! ХӀума ца боху, хьо хьийзаш йолу метта даима шуьра санна кӀай цӀена ю кхетайо, кхин цхьа хӀума яц йиттеш. Ва иштта хӀума олу дог гӀелдоккха. И дог гӀелдала хьо ер дегӀ волуш суна. ХӀо хӀун ду хьажа ваши? Алло. А ну, неси давай. Стиральный порошок «Вашингтон» придаёт насыщенную белизну вашим вещам. Спрашивайте во всех магазинах Чечни. Анжи, хьан гӀабали массарел кӀай хир ю хьан? Муха хьан боху? Вашингтон ву боху? ХӀун деш ду? Аш ду. ХӀума дуй? ХӀума дац. Бер ду вай? Бер ду. БӀаьрган хӀун хилла? Иза походу хӀора дон, брат. А, цхьа еш ма цара? ХӀа, хьажа со. ХӀара форма хӀун ю шу, брат? 6500. А, хӀинца гӀертан со, бӀаьрган тӀе аш. Ладно, шесть найта. 5500. А, ладно, пять на, да, вон. ХӀара хӀун ду шу, брат? А, 2000 ду шу. Не, братан, по акции два на дӀалуш ю. А, ладно, 1500 на, хьаэца. ХӀара хӀун ду шу, брат? Ас хӀун сагӀина дӀалуш, дӀагӀун. СагӀина дӀалуш ю ас. Бесплатно дӀайоӀча ма ю ас хӀуе. А, ладно, сверху 100 рублей ду. ХӀун долу кхара? Вегар 4500 долу. Тан законно гӀуллакх лан со. Законно гӀуллакх дала вегар на 5000 хӀума эх, вай розыгрыш ю веана аьлла. ХӀун розыгрыш? ЛадугӀала. Дорогие друзья, в магазине мужской одежды «Люкс» качества бренд «Стайл» проходит грандиозная акция. Разыгрываются автомобили марки Hyundai Sonata, телефон iPhone 11 Pro, Samsung Galaxy S20, а также три телефона Redmi 9A. Для участия необходимо сделать покупку от 5000 рублей. Спешите! Розыгрыш до 15 января. Бренд «Стайл». Качество и стиль. В жизни эс эду ца моьттура суна, 500 рублей сверху ду, аз розыгрыш юкъа ваьжжина со. Розыгрыш юкъа ву кхуьнца. Хезам, братан, розыгрыш яц. Не-не-не, розыгрыш честный ю. Ас хьо серьёзно боху. Ас хьо боху шу. ДӀавала ара вала ахча ду, нагло во. Салам алейкум. Ва алейкум. ХӀун доьху со? А, и 4000 доьху шу. Не-не-не, дӀавала ара вала, вообще нагло волчух тера ду. Вайлис. А? Иши, аш суна? Эва. Ай, машалла. Ва собар де, иштта са ца гатъеш. Ива. Аллах. Аллах. Вот, таверзал хӀинца. Алла, хӀинца чӀогӀа. Хьо хьажа? Ма яла, о! О, ма яла! ХӀинца бу цӀа вогӀийта, хьа? Ца вогӀийта, хьо суна шу я? ДӀавала, дӀавала суна. Хьажа, хьуна йиънарш. ЛадогӀа, эй! ЛадогӀа! Кхуза тӀера луш гой шуна? Цхьа бусалба вашо совгӀатана яийтина шуна, кхетарий шу? Бехк ма билла, спорт питание юхкуш йолу Атлант юьрт мичахь ю эр дарий? Хьо мичахь ву? ХӀокхахь ву со. Трапеция тӀехьара сехьа вала. Хьан дийцал? Хьажа, спорт питание юхкуш йолу Атлант лоьхуш вара-кх со. Цхьа а проблема яц, хӀинца объяснить дийр ду. Дика ладогӀал. ХӀайя! Иштта дӀавоьду, кхийтирий хьо? Цигахь? Иштта здани хир ю хьуна лаьтташ, кхийтирий хьо, брат? Ага. И здани иштта обойти йийр ю ахь. ХӀа, и цхьа диттан тӀехь йолу туька юьйцу ахь? Ца юьйцу, ца юьйцу. И туька палла ю. В общем, кхуза хьажалахь. ХӀей! ХӀара мишта гуш ю? ХӀа, хӀара еха юьйцу ахь, ромбовидный? Юьйцу, это проспект Путина. Проспект. ТӀекхосса 200. ХӀара мишта гуш ю? Ага, хӀара дельтовидный юьйцу ахь? Юьйцу, иза Маяковского улица ю. ХӀей! ХӀара гуш ю? Ну, цхьа гуш, ца гуш ю-кх и мишта. Ю, цига ма волахь, цигахь некъ табеш бу, кхийтирий хьо? Ага, всё. А Атлант? Опа! А, гуш ю, гуш ю, во, Маяковского, 7. Да, да. Запомнил? Хьажалахь, суна иза кхетий. Ну-ка. ХӀаба, проспект гой хьуна? Ца го. ХӀаба, Маяковского гой хьуна? Ца го. А хӀун го хьуна? Суна минуткера круговой го. Салам маршалла ду шуьга, братва. Мы находимся в магазине «Атлант». Качественное спортивное питание и низкие цены. Наш адрес: город Грозный, Маяковского, 7. Хьадуьйла! И къайлаха догӀу цхьа вежа висина волуш цуьнан зудчо, и нахала ца ваккхара, амма тӀаьхьа а яхана цӀа валош, вай гийвелла. Онда зуда ма яра цуьнан. Гийвелла цӀа валош, вежа, ну, хала ма ду цуьнан, шен хаттамаш, ах, эхь, йохуш. Гехь волу, о, зуда, хӀума, сол хала йохуш ма ю. Почему это ты считаешь? Потому что Дала кху мужикаш ду, мы мужики. Кху Дала кхоллам ду, кхунна Дала доккха сердце дина ду. Что нам нравится много девочек, пять или шесть, вообще-то. Вот. Вот так. Нам нравится много девочек. Если нового гахь дуй, это не наша вина. Почему? Просто сердце нравится она. ХӀара хӀун ю иза? ХӀара Жаннет цӀе яьлла, хӀара массанхьа гӀуй боьллина охьахиъна. ХӀара гӀуй боьлча гӀуллакх ду моьтту. Жаннет! Ков хьадел! Пец на улице дубео. Просто холодео, замерзео. Да? А, ли, ли, ли. Пхи юкъ дара, Ахьмад, пхи юкъ. Ша юкъара дӀаваьлча хӀорш ду да. Пхи юкъ. Хьан дац бах, кховс юьйран цӀа дуьйла хьан ши цӀахь проверка яша чохь каро ду аьлла яхча. Астагфирулла. А, ли, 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 да, ли. Берт бойла хьуна ца. Амин, везан Дела, воккхун Дела. ДӀадо. Опа. Къийла дӀа ца ели. Ас докъу ван веш, хӀара къийла дӀа ели. Ай, да. Са дагардир вер вац. Йоккхаш дагардир.